Njengoko sisekwinyanga yamanina sithathela ithuba ukuncoma nokubhiyozela abasetyhini abazisa utshintsho olubonakalayo nolwenza umohluko eluntwini. Ngamazwi akhe awathetha rhoqo kokuba kuyaqaleka uqinisa isizukulwane esitsha samantombazana kwaye ebonisa ukuba lisezandleni zakho ikamva lakho. Sithe ke sakhweba umseki wenkampani yeziqoshelisi iPads ngokwamarhanurha Intombam Sanitary Towels okwangumbhali wencwadi uBaba Lwambuku apha kumagumbi ethi osasazo. Masikubulise bhayi, masikubuyise khetshe, masikubuyisele Camsholo sikwamkele SABC lihayi. Inkosi sisi ndiyabulela kakhulu. Hayi bengenazi noma ndinandazi ba nomabhayi. Siyakwazi Thank you so sikugrumbile. much for having me. Ndiyabulela kakhulu. Jwi, ngubani ubabalwa? Okay. Ubabalwa ndingowasemthatha, ubabalwa Mbuku umabhayi ezibasowutshilo. I am the founder ye company ekuthiwa nguNtombam Sanitary Towels but nguNtombam Group ngoku because sinezinto ezininzi esizenzayo. Si-based eMonti nalapha eGauteng. Akudalanga ke sifikele apha because into esiyenzayo into yoba kukukhangela into yoba ukuphila kuphi na nokuncedisa ke ngebrand yethu Ntombam. Yes. Amazwi athi kuyaqaleka anentsingiselo enkulu kakhulu kwaye anika ithemba. Mhlawumbe kukhona apho wadibana nomzuzu ethile empilweni yakho apho uqonda ukubana hey ndimadolwa nzima. Okay. Ubomi bam bonke oko ndikwibusiness. Uqala ngo-2003-4 ndisebusinessini. Ubomi ke siyaplana but izigqiba izo zethu. So I think when I was around 26 or 27 years I lost izinto ezininzi ebusinessini. But ndingumntu ke ongabheliviyo kuyekeni. Yeah. Xa unento onayo inikiweyo okuqalela kusukela ekubeni into yokuba ngela xesha ndiluza ezazinto eziya ndinento ethi mandigoduke ndiyophumla ne ndikwazi nokucinga kodwa into endizawuyenza ndizawuphinda ndibuyele kule ndawo nezinto endiziluzileyo ngela xesha ndizawuphinda kwakhona ndiphinde ndibe nazo. So ukuqalela kusukela apha ekubeni into yokuba ndaye ndazixelela into yokuba ubomi bam bona olu hlobo ndibufuna ngalo buza kwenzeka. Ukuba ngaba ndiyafeyila ndizawufeyila but ukuqalela kona sizawuqalela. That's why ke ndisithi ke kuyaqaleleka ebomini. Nantoni na odibana nayo uzawudibana nayo ine season. Iyadlula la season. Kufuna uphinda khona uphinde uthini uyoqalela. So ukuqalela kusukela apha ke kubeni into yoba I have dibene nento ezininzi ebomini ebusinessini but into endingazange ndayenza kukuyeka. If kwenzekile kwakho into ethi iyaphelelwa into sizawuphinda khona sithatha amandla siqalele. Kuyaqaleka. Kuyaqaleleka. Hey. Makhulu lamazwi kule misebenzi yakho enoluntu ubona abantu ngabantu imeko ngemeko. Mhlawumbe yeyiphe yona ngxaki inkulu yengqondo ibona into okubana ibamba abantu into okubana bangakwazi ukuphila lamazwi athi kuyaqaleleka. Ufumanisa into okubana omnye uthi hey abantu bazawuthini ndizawuqala njani ndiphi. Mhlawumbe ngeyiphi imo yengqondo othe wayibona ebantwini? Utshaba lwethu kakhulu luloyiko, fear. Soyika indawo esingekafiki kuyo. Ifana nokuthi xa ndinothi ngoku kuwe ndifuna uqala ibhizinesi yento ethile. Ndizawuza kuwe ndizobuza le business uyayiva ne? Uthi wena hey kodwa kuthiwa idla ngobanzima. So into esibambileyo kakhulu luloyiko lwento esingekafiki kuyo. Uyayiva? Nokuba abanye abantu boyikiswa into yoba ube ne-background engenazinto. Kubekho zazinto sasikhula kuzo kuthiwa izinto zabelungu. Zizo zalabantu aba-10-10. Ufumanisa ngokwena uyazoyikisela wena. So kukuzidawutha kokuqala, okwesibini yifear nje of the unknown. Ukoyika, luloyiko. Iyababetha kakhulu abantu abaninzi. Kunabantu abahleliwe ndithanda ngaloo nto even namhlanje ndisithi kunabantu abanezinto abangekaziqali. Abaziqali ngokuba basebezibona into bazizuphumelela bengekaziqali. Sure. So ingxaki yethu i-one utshaba lwakho kunguwe because une-fear wena of the unknown. Yes. Into ethi introngo ilapha engqondweni yakho. Utshaba lwakho nguwe ingqondo yakho. Ukuqala kwami ibhizinesi ye-pets zange bosazibona pheze abantu abamnyama. So ezinamagama esingesi futhi ngoku uthi xa uyithetha nomuntu umbone uba umuntu uyajonga uba I wonder uzawukwazi ukuyenza lento.
So sinotshabo olukhulu kwizinto esingakwazi ukuzenza esingade sizenze oluyingqondo yethu. So yayiba into yokuba ndivele ndijonge ndandidebe nepicture ye-Eastern Cape ndandayibona i-Eastern Cape ingakanani xa iphelele but ndizibuza uba awanda ndizayithatha phi imali yokwenza le nto uyayibona ne yilaa fiye ke leyana yayindibambile but kuba ndandizixelele into yokuba iphupha lona lithi ndifuna le nto so ndizawuqala ngale nto ikhoyo. And iphupha lifa umnikazi esaphila. Kule nto Sisela- ithethayo ozakubuza kutsho ukuthi naye uprojector ifiye yakhe apha kuwe. Hey, uphethe into enkulu. Uphethe into enkulu. Futhi kwezinye zezinto odla ngokutsho ebantwini kukuba umuntu chuncembe makahambe ngalamandla anawe. Yeah. Uthini kusomashishini oselula oqonto ukubana hey kwalamandla uthetha ngawo andinawo. Andazi banza wa hotspot aphi. Ndiqale i-business nayiqala kwizinto andandisahlala eqonce ngoko. Ndiqale ndandiphangela e-furniture shop ndiqala ke into ze-catering. Xa sisithi qala ngento nayo ne usebenzisa lento ikhoyo uyayiva ne ibhizinesi endiyenzayo andikabi nayo imali yayo yonke kodwa inegama ikhona ngenxa yokuba ndisebenzisa into endinayo, meaning that asikwazi ukuqala kakhulu. Ingxaki abantu abaninzi bengade benze nje kungokuba bafuna ukuthi beqala bona babe nayo yonke into. Kukho into esabotshelelwa ngayo kuthiwa yicapital. Yeva ne indaba yecapital yile ihlalisa abantu abaninzi phansi athi ndisalinde icapital ndisalinde ifunding azikho. If uyahamba uyofuna ngoku ifunding indawo yefunding izawuthi sowuphi for basikufande awunanto ke wena kokwazi ukuyibeka etafuleni because khange ufunda uqala ngamandla onawo khange ufunda uqala ngalento unayo. Kumandi ke xa usithi ndiyoqala ndiqala into yam ne kuthiwe xa usithwa uthi wenza ipads ziphi sowuphi ngoku ube nezinto ezikhuphayo. Omnye uhleli nesipa ndala phepha lo registration company uphethe la file kuphela. Iphi into sawuyenzile start small yeva uhambe ngalamandla nawo. So into endayenzayo mna ndaye ndasebenzisa ekhoyo ayinamsebenzi andizoba nayo umashini we4 million okanye we50 million ngoku uyadiva ne but zikhona ezinye indlela zokuba neproduct uyayiva ne ukwenzela because into esingayo into yokuba uphi ngoku nephupha lakho because indawo ezininzi azisoze zikufandela iphupha uyayiva ne nawe uzuhlala umane usithi kukho abantu abasahleli namhlanje besithi hayi kaloku mna ndizibona ndinento ethi ayikenzeki awuqalanga because akaqalanga. And utshaba lwethu guys kwizinto sifuna ukuba zizo nesifuna ukuba nazo kukuqala nguwe awuqali. Amandla wakho ke aphi asekuqaleni. Ndandihlekwa ne ndisitsho ndisithi ndizawuqala into ye-sanitary towels ne ye-pads. Kuqonda uba babona ubaba lo waseNowood uzayithatha phi le mali yo but ndade ndaqala with what I had ne ndiyakwazi uyoma evenkileni ujonge ipads zakho zimixwe nezinye esikhule zikhona yayiva ne uqonda ba kuqala kwam oku ngamandla nawo yadiva ne la factory ne production elingana nezinye brands andikabi nayo but iproduct ikhona. So yilena ndithi siqala ngamandla esinawo uhambe ngawo. So icapital zange ndibe nayo andikabi nayo icapital but iproduct ndinayo ibrand ikhona nephupha likhona nawe nam ndikhona ndiyalihambela. uzawuvinjwa yintoni Soze ungumabhayi kaloku wena yes hayi mabahlale phansi baphi aba babekuhleka ke ngoku that's a problem. Enye into problem yethu is that ne xa une vision yabona Kholosa xa unephupha kufuneka uyicele into ethi mandingamameli yonke into ngoba ingxaki yethu is that sive kakhulu ngezinto esithe siyaziphupha esithe sifuna ukuziqala uyayiva ne ifana uhamba ngondiyothe emntwini iBenz ndimona imali yeBenz bandibuza kuba iBenz inganjani uthi wena ikhi ipetrol andithengi ipetrol ndithenga imoto uyadiva ne ndibuza kuwe awunayo nawe iBenz uyadiva ne sifuna ubuza sifuna ukuva ngezinto zethu singatrust amandla wethu kuchwekwa ifiye ngelo kuchwekwa ifiye kaloku iyangena uyayiva uzawungena athi yo
hayi kuthiwa ne hey uzawuyikwazi kanjani lento namhlanje ndibizwa ngebrand yam uyandiva ne because then ndahamba kuyo ndenze noise ngayo ndabafundisa abantu into abandingubabala owner untombam Santara Towels wahluza nezinto ozimamelayo emandizimamele yes Mabhayi uhamba nathi chu Mabhayi ndiyafuna ukungena kumsebenzi wakho kuba phakathi kwezinto zenzayo uhamba ezikolweni apho ufundisa ngocawuceko lweziqoshelisi kunjalo nje kule ngxoxo ubandakanya namakhwenkwe ndiyafuna uqonda into kubana mhlambe iziphumo othe wazibona kwezi ngxoxo zibaluleke ngakangaka ingakumbi ekuvundliseni ulwazi kumakhwenkwe zithini okay ndikhenda uqala kwami ndiqale ngo2018 okay ndifika kwisikolo sakuCentane into yokuqala yenzekileyo kukuba ndizofundisa ngeepets sizodonate ngeepets akho mntana ufuna uvela ndithi bangapha sebeqalile akho muntu ufuna uvela iboys zilapha nayo ziyahleka manje kuthiwa nguwe uyayiva ne because kunoba omnye wayekhe waba ne-accident eclassini uyayiva waphumela so uboy wayembonile bayayazi uba yintoni ukumenstruate but into ehlekisayo namantombazana kunzima ukuthi ndim because kaloku kukho lento engathi ilihlazo lento so into endaye ndaqonda uba masiyenze into yokuba xa sisithi senza into enzayibiza ngoba i-menstrual coaching which is the basic education about menstruation le thina esasingayifumani incame emakhaya ubuqalele kuthiwe ke uzoyizazi ke sesibuyazula uba uthente kanye kuthiwe yo hayi ukhulile uyayiva ne ungayinikwa la education nje le yasekhaya you understand okwakufundiswa ku-basic so into eyenzekileyo is that ndifumanise into yoba ii-boys mazifakwe ngoba kaloku into eyenzekayo ukhona omnye ozawuqalwa ziigame zakhe zimqala eklasini xa ephakama iboy izawuhleka iboy ayihleki kuba igeza ihleka because ayina-information asibafundisi and into yam ithi masiyinormalizeni le nto iyaqonda ye-menstruation so ii-boys maziyi-understand uba hayi uphumele akho ngxaki ndiyakwazi ubaleka nge-staff room ndiyomfunela ii-pads isebenzile kakhulu ke loo nto leyo for us ngoba into eyenzekayo into yoba ndikhe ndafumana iripoti kwenye igame ndandiyile kwesinye isikolo kwathiwa iboy umntana obephumele eklasini wayomcelela ii-pads wamkhululela ijezi ondathanda loo phati wamkhululela ijezi lo uyiboy you understand so ayiselo hlazo so ii-boys makungabi ngathi bayageza bayabanqwala lulwazi olungekhoyo lulwazi so ifuna thina sibafundise because la boy izawuba ngutata ngenye imini ofuneka ayothenga ii-pads la boy izawuba yi-boyfriend kufuneka ithunywe liphakade layo into engekhoyo lulwazi yes so kufuna sibalungise kwangoku Msuthu Bhayi Khetshe masibambe ngazibini ngokusindwendwe lapha e-SABC lihaye indlela othetha naye ngayo kamnandi novuselela abemi boMzantsi Afrika ngakhona ingasike singathetha usuku lonke ndimvile noBragot oke banethi kutsho ukuthi uhamba nathi chu masibambe ngazibini enkosi kakhulu